After woman don born finish, e pikin suppose cry. But if the pikin no cry, that one na really bad news to the doctor and to the woman. So the doctor go try make the pikin quick cry as fast as possible. Why e be like that? Na because say if pikin no cry immediately after dem born am, e mean say e never dey breathe by itself. Before pikin come out for belle, na through the help of mama placenta na e take dey breathe. So if pikin no come fit dey breathe after e don come out, e mean say important organ for that pikin body dem go suffer seriously, especially the brain. That's why we dey call birth asphyxia. Pikin wey be say e no cry after dem born am, e go start to see things after dem don born the pikin. Pikin wey go dey 5 years fit be like pikin wey dey 2 years. Pikin wey be say e dey 5 years fit never even sabi start to talk. The one wey be say even dey talk, e go dull well well, e no go know anything for school. Some of them no go even fit start school at all. All of these na the side effect wey person wey no quick cry after dem born am fit see. Na make am e good as dem born pikin finish, e good make e suppose start to cry. But wetin come fit cause this one? Why e be say woman wey be say e don born finish, e pikin no decide say ah, e no wan cry? For my next video, I go talk different reason wey fit make pikin no cry after dem born am.